Yo sobat DNP dimanapun kalian berada yang selalu gokil. Hari ini gue ditemenin sama teman gue. Duh, Kita mau ngapain? mau review ini nih, keyboard. Yo, kita masuk keyboard. Kita mau bandingin nih dua keyboard Keyboard apa yang nih? ada di depan kita. Di gua ada keyboard Keychron Q1. Keychron apa Keychron? Keychron deh. Keychron. Keychron Q1. Dan yang di punya lu depan apa? gua ini Rexus Daxa Ultimate M84. Dari bodinya nih, lu kelihatan gimana? Kalau yang dari punya dari gua, first look gua ngelihat keyboard ini warnanya warm, enak dilihatnya, sejuk gitu karena ini warna mint. Dan kalau punya lu gimana? Kalau gua nih ya, warnanya gelap, anjir, black. Kayak kulit gua. Kayak warna kulit lu poinnya apa ya? Jadi lebih kesannya cowok banget nih sana nih. Manly Sana banget lah ya. Iya. Manly. Kalau lu kan kayak Ya cute gitu lah. gitu benar. Sih lebih cocok. Kalau cewek-cewek sih cocoknya pakai keyboard yang ini. Nah kalau dari harga sendiri nih, keyboard Rexus Daxa yang gua pegang ini harganya 1.050.000-an. Kalau lu berapa tuh? Kalau gua nih 3 kali lipatnya boy, 3.500.000. Ajar, gua ngejauh dah, beda kelas ya. Enggak, karena kita di sini mau bandingin aja nih. Terus juga emang dari harga kita perbedaannya 3 kali lipat ya. Apakah dengan harga berbeda 3 kali lipat, perbandingannya bakalan sejauh apa itu? Nah, kita Jauh bakal kan? kasih tahu nih ke kalian. Yang pertama, tadi gue udah ngasih tahu looks dari keyboard ini warnanya mint kayak gini kan. Iya, Terus lu dari berat berat, nggak, Boy? Gua ini dari beratnya nih, ini gue lumayan enteng sih kalau menurut gue. Dan kalau gue nyoba megang keyboard ini tuh 3 kali lipat kan 3 beratnya. kali lipat, sama kayak harganya. Kayak pakai harganya. Iya. Karena apa? Pertama dari bahan di Rexus Daxa ini dia tuh ini masih plastik ya. Ini tuh masih plastik Enggak, bezelnya Bezelnya apa? besi sih. Bezelnya besi. Yang bawahnya tuh masih plastik gitu. Jadi kesana kelihatannya enteng. Nah beda nih kalau Ini. Keychron nih. Besi, ini full besi semua nih. Dari bezel, bawah juga besi tuh. Gila kan. Buat mukul orang kan. Untung ini nggak besi nih buat ini ya. Wah. Kalau besi Nah, berat. besi udah Tambah berat. Nah terus dari keyboardnya sendiri, kalau gua ini udah wireless. Kalau gua udah wireless. Jadi ini kebetulan dongle-nya ada di PC. Jadi gua bisa mencet-mencet ini, gua setting warnanya. Udah gua setting sih sebenarnya. Jadi kalau dipencet ini dia nyala. Nah beda kalau sama yang Keychron ini. Ini harus pakai USB ya, belum bisa. Kalau ini pakai USB Type C ya. Type C kalau ya, nggak Type C. salah. Jadi masih Type C. pakai Tapi Type C. ini kerennya nih ada ini nih. Apa tuh? Dia ada tombol switch. Dia ada tombol switch dari Windows ke Mac. Oh jadi bisa dua ya. Jadi Kalau bisa dua. dipakai ke Mac ada settingannya juga Iya, di situ ya. MacBook dan Windows. Nah kalau gua nggak ada nih, jadi emang keyboardnya ya Windows aja. Jadi gua nggak tahu nih dia bisa dipakai Ya, ke Mac Mac. atau enggak. Kalau ini sih yang Keychron ini udah otomatis bisa lah ya, soalnya ada modenya ya. Nilai plus nih berarti ini. Nilai plusnya buat ini. Keychron. Terus itu gua lihat tuh perbedaannya tuh di pojokan, lu ada apa tuh? Oh ini. Iya tuh. Ini tombol buat volume, boy. Bisa buat tombol volume. Nanti Nah. baik kita aja. Ini keyboard yang kita pakai ini 75% ya dari keseluruhan keyboard yang biasa kalian Keyboard pakai. ini. Iya kan biasanya di sini tuh ada Numpad tuh, numpad-nya. Nah, ini numpad-nya dihilangin. Jadi emang peruntukannya ini sih emang buat gamer sih sebenarnya. Cuman kalau sekarang buat ya orang ngantuk juga ada juga lah. Pakai sih. Karena emang ringkes aja, enak dilihatnya juga kalau pakai mechanical keyboard ini. Di mudah dibawa. Kalau kita masukin tas, kalau keyboard yang biasa tuh biasanya suka lebih gitu. Kalau ini kan bisa masuk tas cukup gitu. Yoi, bener. Nah terus lu udah nyoba yang gua belum? Kalau kemarin gua udah nyoba yang si Keychron ini waktu gua main Apex. Perbedaannya sih emang
kerasa Mana bedanya? kalau gua. Ini agak lebih lembut menurut gue, walaupun sama-sama brown switch. Ini Rexus Daxa ini udah brown switch dan Keychron ini tuh brown switch juga. Brown switch. Tapi yang gua rasain lebih lembut yang ini. Oh iya. Lebih lembut yang lembut Keychron yang ini. Dari suaranya juga kan? Oke. Beda kan? Suaranya coba. Lebih berisik gitu Lebih ya? berisik. Lebih berisik. Walaupun sama-sama brown switch tuh. Lebih berisik ini. Cuman enaknya ini udah wireless aja kayak gitu. Kelebihannya itu berarti Kelebihannya dari itu. Rexus Dax. Tapi untuk beratnya sih lebih mantep inilah menurut gua. Tapi sebenarnya Kelebihan berat tadi. iya kelebihan tuh udah harga berat tuh. Harga berat, body berat. Nah untuk di boxnya sendiri kita dapat apa aja nih kalau lu? Coba kita buka ya. Terus ini dari Keychron Q1. Ini udah kita buka sebelumnya. Busa-busa. Terus ada ini kartu apa ini? Kayak kartu ini nih. Kalau itu masih tahu kalau itu tuh brown switch. Tanda Ya, brown switch. nanti kalian bisa lihat sendiri lah kita shoot Nah, di sini. kalau ini buku manual. Ini Buku manual udah Keychron pasti, gue masih juga udah ada. dapat buku manual. Terus ini kabel Type C ya. Type C to Type C. Terus ini keycapnya ya. Keycapnya juga dapat keycapnya. Ini ada redam sama baut-bautan. Terus ada apa lagi nih ya? Oh udah, pasang ini. Tombol keyboard. Buat make off, Oh iya, itu buat MacBook ya. buat ngegantinya. Kalau dari gue sendiri seperti ya pada umumnya lah, ada kartu garansi, ada manual book, gue dapet ininya juga, apa nih namanya, keycap ya, gue dapet keycapnya juga satu. Terus ini tombol switch buat mengganti escape, sama ada tulisan Daxa di sini, kayaknya buat backspace nih kayaknya. Atau tombol shift juga bisa nih, yang pas aja. Nah, gue dapet ini switchnya, ini brown switch tuh. Nanti gue kasih tau di videonya. Pokoknya ya Sama basic ya? lah ya, Iya, sama ya. Sama. Oh, ini ada dongle-nya juga nih. Ada. Keyboard. Kayaknya itu Oh, dari ini micro USB-nya. nah, iya karena ini kan kalau ya. di kabelnya dia masih Type C dua-duanya. Iya, USB. Jadi kalau komputer kalian belum ada Type C-nya, nah si Keychron ini udah nyediain konverternya lah ya, Konverter dari Micro USB ke Type C-nya. Ke Type C. Secara keseluruhan sih look hampir sama, cuman lebih ke feel-nya sih, kenyamanannya lebih beda sih waktu lu pakai. Gua lebih nyaman. Ya emang harga beda lah ya. Kalau gue lebih nyaman pakai ini sih jujur. Waktu Ada gua lumayan gue fungsinya. pakai ini. Nih kalau ini emang harus dicolokin dulu ke PC, kan ini nggak wireless. Iya, Kebetulan yang pakai punya mati. gue wireless, jadi ini masih nyolok ke PC, jadi ada warnanya gitu. Dan juga pakai baterai itu ya. Kayaknya pakai baterai sih. Ini pakai baterai. Charger. Di Charger. charger pakai USB. Nah ini ada di sini Kayak ini. USB-nya. Jadi waktu gue colokin nih USB, ini ada nyala merah di sini nih, di tombol space-nya. Overall menurut lo menurut gua nih dengan budget 1.050.000 ini dibandingin dengan Keychron ini, kalau budget lu pas-pasan, gua saranin ya mending beli Rexus Daxa aja. Daxa. Dari feel nggak jauh beda, cuman clicky-nya aja yang lebih berisik ya kan. Iya. Terus sama untuk settingan lampunya lu juga bisa nyeting di sini, ada tombol FN plus home, itu lu bisa nyeting lampunya dari sini atau dari software juga bisa, cuman kita belum nyoba dari softwarenya karena emang kita baru nyoba secara visualnya aja. Nah kalau lu gimana? Kalau gua ngerasa ini
feel-nya emang lebih enakan ini ya, lebih smooth juga dari suara ketikannya tuh. Terus mungkin cuma di berat aja kali ya. Kalau kita bawa kan pasti gak cuma bawa keyboard doang kan, pasti ada buku, ada sesuatu lah, barang-barang lainnya. Nah, jadi cuma di berat aja. Kalau dibandingin sama Daksa, sama itu juga ini belum wireless, karena belum wireless, jadi ya agak kurang inilah ya. Dengan harga 3 juta dia belum wireless. Ya kalian kalau mau mentingin branding sih kalian bisa milih Keychron lah ya. Cuman kalau emang mentingin fungsi, gua saran sih mending Rexus Daksa ini aja kalau budget udah kalian dapat pas. semuanya dengan harga 1.050.000. Tapi kalau budget kalian lebih ya Keychron Boleh. salah lah kalau kalian mau sikat. Kan emang enak, gua nyoba juga enak kok Keychron ini. Gengsi dapat. Iya Keren bener. dapet. Lu buat drills GG lah, pede lah kalau pakai Lu Keychron. konten gaming gitu. Terus Pakai Keychron. arahin apa kameranya ke keyboard, mantap. Udah Looknya. pede banget. Gitu aja lah dari kita ya. Nanti bisa diganti nggak bang? Capsnya bang? Oh kalau caps bisa diganti. Nanti video untuk lengkapnya kita bakal review satu persatu karena ini kan kita baru perbandingan aja ya. Nanti di video selanjutnya nih, makanya kalian pantengin terus channel Day Night Production. Jadi nanti kita bakal review satu persatu dari keyboard ini dan itu lebih lengkap reviewnya. Jadi lihat aja, oke? Ini kacanya gitu. Oke, berarti itu aja dari kita ya. Iya. Jangan lupa apa? Subscribe, like, and comment. Share ke teman-teman kalian. Share juga ke teman-teman kalian akun Daynet Production. Iya, benar banget. Baik dari YouTube, Facebook, ataupun Instagram. Yoi. Oh, TikTok juga kita punya, TikTok Daynet Production. Pokoknya follow semua sosial Sosial medianya media. kita cantumin kok di video. Oke, jangan lupa tontonin terus video kita. See you on the next video.